Күгәрсен авылында яшәүсе дөньялағы иң изге, иң кадерле кешебез, әсәйебез, өләсәйебез, қарсәйебез Гөлсирә Әхәт кызы Маннанованы туган көне менән кайнар котлайбыз. Безнең әсәйебез матур табигатьле Кызылташ авылында туып үскән, яшьләй генә 17 яшендә Күгәрсен авылы егете атайыбыз Маннанов Вәли Зиннәт улы менән кавышкандар. 5 балага гомер бүләк итеп, кеше итеп үстереп, зур тормыш юлына аяк бастыргандар. Хәзер инде барыбызның да үз гаиләһе бар. 4 авылда ата-әсә янында яшәйбез. Беребез гаиләһе менән Исәнгол авылында дөнья көтә. Бүгенге көндә уларның 16 егән-егәнсәре, бер бүләсәре бар. Улар олатта өләсәй дип өҙөлөп торалар. Һәр саҡ ярдәм итергә тырышалар. Быйыл атай менән әсәйебеҙҙең бергә парлашып тормош көтүҙәренә 53 йыл була. Матур май айында атайыбыҙҙың да тыуған көнө булып үтте. Форсаттан файҙаланып, уны ла ҡотлап үтәбеҙ. Тағын оҙаҡ йылдар пар ҡанаттай гөрләшеп йәшәһендәр. Әсәй, күҙ нурыбыҙ, бөгөн һиңә 70 йәш тулды. Әммә һин беҙҙең өсөн һаман да йәп-йәш. Беҙҙең өсөн һин донъяла иң гүзәле, иң изгеһе, иң ҡәҙерлеһе. Бала сағыбыҙҙа беҙ ағартҡан сәстәрең, битендәге йыйырсыҡтарың, йөрәк борсолоуҙарың өсөн кисерһәң ине беҙҙе. Ауыр һүҙҙәр әйтеп, үҙебеҙ ҙә белмәй рәнйеткәнебеҙ өсөн ғәфү ит. Көндәрең шатлыҡ менән үтһен, ғүмер юлдарың оҙон булһын. Ҡайғы хәсрәт күрмәй, һаман шулай беҙгә терәк булып, һаулыҡта, йән тыныслығында атай менән бергә һандуғастар кеүек һайрашып йәшәгеҙ. Беҙҙең туған йортобоҙҙоң йәме битһеҙ, ошо йорттоң уты мәңге һүнмәһен. Әсәй, һинең беҙгә күрһәткән изгелектәреңде уйлап та, һанап та бөтөрөрлөк түгел. Хоҙайҙың мең-мең рәхмәте яуһын һиңә. Рәхмәт ҙур итеп барыһы өсөн. Шатлык, ҡыуаныстар, сәләмәтлек, юлдаш булһын әсәй ғүмергә. Йортобоҙҙо йылытыусы усаҡ, нур һибеүсе ҡояш һин беҙгә. Һин бит әсәй беҙҙең өсөн ҡояш. Һинән нурҙар алып йәшәйбеҙ. Оҙаҡ йәшә әсәй, мәңге йәшә. Иң ҡәҙерле яҡын кешебеҙ. Иң изге теләктәр менән ҡыҙҙарың, кейәүҙәрең, улың, киленең, ейән-ейәнсәрҙәрең, бүләсәрең, Күгәрсен ауылы. Хөрмәтле Гөлсирә Әхәт ҡыҙы, балаларығыҙҙың изге теләктәренә беҙ ҙә ҡушылабыҙ. Ныҡлы сәләмәтлек, аяҙ иртәләр, бәхетле ҡартлыҡ теләйбеҙ. Әниләрҙән нығыраҡ яратышы бармы икән беҙнең донъяда? Бары әни генә ҡулын сузар, төшсәк ялғыш төпсөз даръяға. Шатлык борчуыңны сизеп алыр, бер ҡараштан әни күҙләрең төплө киңәш биреп йыуатырлар. Кирәк чаҡта әни сүзләре, шатлык борчуыңны сизеп алыр, бер ҡараштан әни күҙләре төплө киңәш биреп йыуатырлар. Кирәк чаҡта әни сүзләре, әниләрҙән нығыраҡ борсолоусы безнең өсөн бүтән юҡтыр ул. Әниләрнең ихлас яратыуы бер ҡашанда кимеп тормош ул. Шатлык борчуыңны
Өметле киңәш биреп юатырлар. Кирәк чакта әни сүзләре. Бала күңле далада булса да, әниләрне уйлап яшикче. Әниләрдән тугры кеше булмас, кадерләрен генә беликче. Шатлык борчуңны сизеп алыр, бер